Bon dia minis. Kel vídeo li hoje resolvi na fazel pamodi já muito ki nsa ta odja uns kuzas na Facebook li ki nka sta di akordu ku el. Komu mi nka gosta guarda nada na kabesa, po nha kabesa ka kofri, nresolvi na ben papia hoje. Minis, kel vídeo li hoje é pa kes minis ki ta ba féria la Kabu Verdi. Ta bai, ta atxa un koitadu la, ta ba djuda ku un kilu di arroz, un kilu di asukra, un lata pintu. Dipos ta filma tudu se mizeria, ta ben poi na Facebook pa ganha gostu ku vizualizason. Nhos atxa ma kel kuza li sta nhos bunitu? Nhos ka odja ma kel-li é un palhasada ki nhos sta nel, ha? Kel-li é faze trósa di mizéria dos otrus. Ami N ta atxa ma é sô algen ki ka vive na mizéria, ki ka sabe kuzê ki é mizéria, ki ta faze un kuza di kel-la. Pamodi kel kuza li sénpri N toma-l kómu un fórma di dispréziu. Mesmu oras ki branku ba Kabu Verdi, ki ba djuda un koitadu, ki filma, ki ben poi na tilivizon o na internet, N senpri N atxal komu un forma di dispreziu. Pamodi algen, bu ta djuda un algen, bu ka meste filma-l pa bu ben mostra, pa bu ben mostra tudu se mizeria. Ha? Pamodi mi N vive na mizeria, N sabe kuze ki é mizeria. N ka ta dizeja ningen pa vive na mizeria. Ha? Ki bu ta ba skola ku fomi. Sen almusu. Bu ta ben janta e pon ku xa o pon ku agu di asukra. Bu ta kume konfortadu, bu ta subi kama bu ta deta, pamodi e so kila ki bu ten. Minis, mesmu si oji N kontinuaba na viveba kel vida la, algen ta bai ta djuda mi, N ka ta setaba pa filmaba mi pa ben mostra, pamodi kel-li é un forma di dispreziu. Dispreziu kontra bu povu, sin. Ka nhos aseita gentis ki sta na Kabu Verdi. Ka nhos aseita pa nun imigranti bai pa ba djuda nhos, kaba pa filma nhos pa ben poi na Facebook. Ka nhos aseita. Un algen kre djuda-bu, e ta djuda-bu di bon korason, sen filma-bu, sen mostra ma dja e djuda-bu. Ha? Bu kre djuda un algen? Djuda-l. Bo kol ki sabe, ku Deus. Bu ka meste filma pa bu mostra algen ma dja bu djuda-l, pa bu ganha gostu. Ha? Nhos ka oia ma kel-li é un porkaria ki nhos sta nel? Ha? Nhos kaba ku el, minis. Nhos kaba ku nhos palhasada ki nhos sta nel. Disprezentus ku disprezentas. Isu sa uma poka vergonha. Tudu kuza ki nhos oia brankus ta faze, nhos kre faze. Branku ta filma pretu pa es ben mostra. Ha? Es ta filma-nu na nos mizeria pa es ben mostra. Pa es fika senpri pa riba nos. Ha? Pamodi ki es ka ta filma ses patrísiu ora ki sta na rua sen kau sta ta deta na kaxoti papelon? Pamodi ki es ka ta filma kela? Aha! Nhos rifliti. Nhos rifliti antis di nhos faze palhasaria. Divagar na mundu.